Vous êtes assez nombreux à avoir aimé ce mini paysage, alors aujourd'hui on va peindre celui-ci ensemble. Et une simple chute de papier suffit pour créer un paysage avec cette inspiration. Après avoir tracé finement une ligne repère, je t'invite si tu en as à utiliser un médium de mélange pour peindre le ciel. Moi personnellement j'utilise ces deux couleurs de ma palette Kuretake et je vais adopter des mouvements horizontaux. Ensuite je rince et j'essuie un petit peu mon pinceau pour dégrader le bleu avant de passer au jaune. Là comme tu peux le voir je l'applique plus en bas et de nouveau je rince et je retire le surplus d'eau de mon pinceau pour fondre les couleurs entre elles. Toujours sur papier mouillé, j'applique le rose et je vais de nouveau dégrader les couleurs entre elles avec ce même mouvement. Et petit à petit, tu peux intensifier les couleurs en ajoutant un peu plus de pigments. Pour l'ombre des nuages, j'ai choisi ce mauve et je vais utiliser mon pinceau positionné comme ceci pour avoir un rendu plus fin. Je rajoute également un petit peu de jaune que je vais fondre de nouveau. Et maintenant, je vais passer à la prairie avec ces trois couleurs. Donc j'applique toujours la teinte la plus claire en premier et pendant que le papier est encore mouillé, je fais quelques traces avec un vert plus foncé et j'estompe ces petites traces avec mon pinceau rincé et essuyé. Pour ajouter plus de lumière, je vais appliquer la teinte or vert, notamment sur le haut de la prairie. Et je continue à faire quelques mouvements dans l'herbe avec les trois autres teintes. Bon là tu vois, rien de très précis, c'est assez aléatoire, l'idée c'est que ça donne un peu cet effet de mouvement. Une fois que c'est sec, avec un petit pinceau précision comme ça, tu vas pouvoir tracer quelques brins d'herbe. Et une fois qu'ils seront secs eux aussi, tu pourras utiliser de l'aquarelle très peu diluée pour créer des petites fleurs. Donc je fais ça avec plusieurs nuances de rose, des plus clairs, des plus foncés. Je rajoute quelques brins d'herbe entre les fleurs avant de passer à d'autres petits détails avec des stylos et un Posca. Pour les fleurs du premier plan, je les fais un petit peu plus volumineuses et détaillées avec un cœur jaune au milieu. Et là encore une fois, des petits points un peu partout. Ensuite, si tu le souhaites, tu peux rajouter dans le fond une petite montagne pour ajouter plus de relief à ta peinture. Ensuite, encore une fois, c'est optionnel, mais moi j'aime bien ajouter des branches et du feuillage. Pour ça, j'utilise ce petit pinceau que je vais très peu charger en eau pour l'ébouriffer et appliquer les couleurs dans l'ordre qui est noté juste ici. Et pour finir, j'ajoute quelques oiseaux avec ce stylo waterproof dont la pointe est très fine. Et voici mon petit paysage terminé que j'ai bien sûr encadré comme le précédent. Je te laisse me dire ce que tu en penses dans les commentaires et abonne-toi.